Silvi. Ada juga. Yang di belakang kok nggak ada kelihatan. Merapat, merapat, merapat. Hmm. Hmm. Hah? Apanya? Oke, enggak. Yang ada di belakang. Kamu juga yang ada di depan. Bro Ensis lo harus kesini. Dong Paso lo namanya. Aku gak melu-melu. Wes lah usah, maksudnya lah usah khawatir. Kabeh ono dalane. Terus apa buatan sare? Terus kita mau ngapain? Pulang. Hah? Nyebrang kali dulu. Nyebrang kali? Ya. Mana? Itu di depan. Oh. Jangan lupa sebelum pulang makan dulu ya. Ya, makan apa ya? Ayo apa ayo? Jangkrik kali ya. Ayo. Aku lapar. Lapar. Yuk makan. Yuk. Bro Ensis. Masih lama ini. Jam segini masih ada Jalan-jalan, yang baru datang men. loh. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada yang baru datang. Oh. Wow. Nanti pulangnya jam berapa tuh? Mungkin Nggak tahu, dia biarin ingin dah. bertapa atau Medi. ngapain gitu. Mau mandi kali ya? Harus datang mas. Iya. Hati-hati mas. Selamat menikmati. Nggak punya air paling. Ya, ya mungkin sih. Gantian nyuci. Nyambut tamunya kayak apa? Heti, kamu mau kemana? Kok Hah? hilang? Selamat datang. Wih. Kenapa malu? Hah? Kamu yang pegang. Kamu yang depan. Nah. Ayo jalan yuk. Suwi. Kamu depan. Suwi. Ayo, ngapain berhenti? Jangan berhenti. Kamu jangan lupa pegang sama Bang Al. Hati-hati. Bang Al sama pegang Bang Al. Nah, ini bisa kotor loh. Ayo hati, ayo. Hati-hati. Menyusuri jalan, melewati lembah. Ayo semangat, semangat. Yeah. Hati-hati. Waktu yang tanpa terhingga kita jalan tuh dinikmati. Beneran. Ayo. Ngocek ya. Halo. Lo. Halo Silvi. Hai. Hei. Lo jalan duluan kok. Hai. Udah 4 menit ya. 4 menit. Udah kerasa.
Enggak jangan. Santai abang melakukannya bang. Dinikmati bang.
Mungkin akan kau lupakan atau untuk dikenang. Doakanlah aku malam ini. Sebelum kau mengarungi malam, barisan puisi ini adalah yang aku punya. Mungkin akan kau lupakan atau untuk dikenang. Tulisan dariku ini mencoba